Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika daw kaba 9, kaji 22 kaw na 25 hta na rai nga ai. Shi shanhte hpe tsun ai gaw, Masha Kasha gaw nni nkri kaba hkam la ra ai hte, agyi salang ni, jau kaba ni hte laika ka sara ni e ningdang nyet kau ai hkrum na, sat kau hkrum na, masum ya hta bai jahkrung sharawt ai hkrum na rai nga ai, ngu wu ai. Bai shawa masha yawng hpe shi gaw, nye a hpang hkan nang mayu ai wa kadai rai timung, tinang a tinggyeng myit hpe ndang kau ra ai hte, shani shagu tinang a wudang hpe hpai ra ai. Dai wa ngai kaw hkan nang ru ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai rai timung, asak sum mat na ra ai. Nye a majaw, tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, asak hpe hkye la lu na rai nga ai. Masha gaw ndai mungkan ting hpe madu da lu ninglen, tinang hkum nan hten byak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu a ta? Hkristan ni a hkrun lam gaw wudang hkrun lam re, wudang hpe tsawra ra ai hkrun lam re. Wudang ngu ai gaw hpa rai a ta? Yak hkak ai lam rai nga ai. Anhte yawng yak hkak ai lam nga ai hkrai rai nga ga ai. Dai yak hkak lam hpe koi yen kau n mai nga ai. Yawng gaw tawt lai ra ga ai. Madu Yesu sharin ya ai mung, dai wudang hpe koi yen na matu n rai, tsawra ai hte hkap hpai na matu she sharin ya nga ai. Yesu a hpang hkan mayu ai wa kadai rai tim, tinang a tinggyeng myit hpe ndang nyet kau let, wudang hpe hpai ra nga ai. Wudang lam hpe ndang nyet ai wa gaw, htani htana asak hpe ndang nyet kau ai wa re. Yesu saw shaga nga ai gaw, shani shagu na tinang a wudang hpe hpai shangun ai she re. Laning mi tup na wudang hpe lani mi hte sha hpai shangun ai n re. Lani mi na wudang hpe lani mi hpai na matu sha saw shaga nga ai. Wudang hpe tsawra chye hkra shakut hkawm sa wa ga.